Dyma'r myfyrdod ar gyfer Medi y 19. Unwaith eto daeth yr awr i addoli Arglwydd Mawr. Diolch na wrth blygu mhen am dy gwmni di. Amen. Wel, does gen i ddim darlleniad oherwydd mae gyda fi gwpl o adnodau allan o Ecsodus pennod 14, nodau 11 a 12 fel testyn. A dywed asant wrth Moses, ai am nad oedd beddau yn yr aifft y dygais ni farw'n yr anialwch? Paham y gwneithost fel hyn na ni? Can isgwell fe esau ni wasanaethu'r eithriaid, na marw yn yr anialwch. I ni wedi bod fan hyn o'r blaen. Go bryn y gallwn ni ddychmygu y llawenydd oedd yng nghalon yr hen Israeliaid, pan ddaeth y dydd iddyn nhw gael gadael caethiwed yr aifft. Buont yn genedlogaeth weision am dros 400 mlynedd. Yn ymenod 12, mae'n dweud preswyliaid meibion Israel tra trigasant yn yr aifft oedd 10 mlynedd ar 400 mlynedd. Had Abraham oedd rhain. Etifeddion yr addewid am wlad a fyddai'n llifeirio o laeth a mel. Roedd ein to genhedlaeth i genhedlaeth wedi breuddwydio a gobeithio a gweddio am weled y dydd pan ddeiau'r freuddwyd yn ffaith. A ddawodd Pharo i'r rhyddid iddynt fwy nag unwaith, fel chi'n cofio, ond torrodd ei air a siomwyd hwy. Ond o'r diwedd, daeth y dydd. Dyma ddiwrnod mawr yr Israeliaid, a ddethlir hyd heddiw ganddynt. Nos yw hon i'w chadw i'r arglwydd ar yr hon y dygwyd y hwy allan o'r aifft. Nos yr arglwydd yw hon i holl fibion Israel i'w chadw trwy ei hoesoedd. Calonnau llawen a nodweddodd ei teithio am beth amser. Ond o ddilyn ymlaen ar stori fe welwn bethau'n newid. Y newid pan ddeithant i olwg yr anialwch. Y diffeithwch noeth a llwng oedd rhyngddynt a gwlad yr addewid. Wrth weld yr olygfa frawychus hon, y llefarwyd geiriau yn testyn ni. Dywedasant wrth Moses, ai ein dwy'n allan i farw mewn anialwch a wneithost? Gan i fod, mae well bod yn geithion yn yr aifft na mentro i'r fath le. Pobl Dduw yn sefyll ar gwr yr anialwch, mewn ofn a dychryn. Rwyf yn aros ar ei stori yn fan yma, oherwydd y mod yn ein gweld ni heddiw yn eitha tebyg iddyn nhw. Pobl Dduw yn cael eu hunain ar gwr cyfnod o anialwch. Ofn wedi'n parlysu, neu sefyll ohono mewn dychryn. O ddarllen ar hanes can fyddwn beth oedd ofnau'r Israeliaid. Tybed a yw'n hofnau ni heddiw yr un. Dyma chi rai o'i hofnau. Yn y lle cyntaf, lle heb gymdogaeth yw. Does na ddim pobl yn byw yn yr anialwch yma, medden nhw. Lle caled noeth a llwm ydyw, ac ni fydd cwmni gennym. Gad ni fod, mae'n well bod yn geithwas gyda'r crawd yn yr aifft na mentrau dir nad oes neb arall ynddo. Dyna un o ofnau'r hen genedl. Ond byddech chi dys neb yn dweud hynna heddi? Wel, nid yn yr un ffordd efallai. Ond mae'r ofn yn parhau. Symudwn ni lawr y blynyddoedd ac oedi yn nyddiau'r Testament Newydd. Tro ni benod 9 Efengyl Luc. Cofia Luc amdano a'r disgyblion yn cerdded gyda'r Iesu. Daeth rhyw ddyn ifanc at yn tymudau hwnnw wrth yr Iesu. Arglwydd mi ath ganlynaf i bale bynnag yr elich. Dweud yn dda. Yn ei frwdfrydedd yn dweud nad oedd wahaniaeth i ble yr air Iesu y byddai'n ei ddilyn. Yr ateb gafodd y gŵr hwnnw gan yr Iesu oedd y mae gan y llwynogod ffeiau a chan yr adar yr awyr nythod. Ond gan fab y dyn, nid oes lle yr hoddo ei ben i lawr. Ond i dweud am yr anialwch mae'r Iesu wrth y dyn hwn. Dweud am yr unigrwydd di-gwmni sydd o ochr y byd i'r neb sydd am fyned gyda'r Iesu. Does dim sôn fod y dyn wedi ei ddilyn. Ofn unigrwydd oedd ei ofn. Symudwn o flynyddoedd y Testament Newydd i'n dyddiau ni. Os ych chi am ddilyn yr Iesu heddiw, nid oes addewid y cewch chi'r crawd i fynd gyda chi. O wir, mae profiad y Cristion yn dweud mae'r gwrthwyneb y mae. Tywysog tangnefedd yw un enw ar own ar yr Iesu,
a chyhoeddwn mae ffordd tangnefedd yw I ffordd ef. Ond ddewn ni a chwythau am lawer gweinidog a Christian, safodd ar y ffordd honno ar adegau o ryfel, ac fe wnaed ei bywyd yn hunllef. Lleisien yr anialwch oeddynt, pobl yn cerdded mewn diffeithwch heb fawr o gwmni ganynt. Sefwch I fyny dros egwyddorion y bregaeth ar y mynydd, neu hyd yn oed dros y 10 gorchymyn heddiw, ac ni chewch fawr o gwmni. Ochr y crawd, ni fyddant gyda chi, ac fe gewch eich hunain mewn math o anialwch, heb fawr o gymdogaeth I chi ynddo. I ni am bod yn y crawd, nid mewn anialwch. Dyna'r Israeliaid, ac mae'n cenhedlaeth ni reit debyg. Mae'n well gen I fod yn geithwas mewn crawd, na mentro gyda'r Iesu. Ond y gwirionedd yw, i'r llwybr dyddiffygio i'r anial fod yn faith, bydd yn wrol blin neu beidio, cred yn yw, a gwnaed y waith. Ofn arall yr hen Israeliaid wrth weld yr anialwch oedd lle heb gyfeiriad yw. Doedd dim signpost yn o gwbl. Nid oedd yn o lwybr troed hyd yn oed, heb sôn am hewl. Rhyw dir dieithr, hawdd colli'r ffordd yno. Ffolineb meddent, yw mentro I dir felly. Ni dim am mynd ymlaen Moses, I le heb gyfeiriad yno. Wel, mi allwn ni deall o'n hyn o beth. Arwyr lle ofnadwy yw'r lle nad oes signpost o gwbl ynddo. Cafodd pobl y wlad yma profiad hynny adeg yr ail ryfel byd pan dynwyd ymaith bob signpost. Dim enw ar unrhyw stesion a phentref na thref, dod I groesffordd a dim arwydd yn y byd, ffordd I fynd ymlaen a'ch taith. Hawdd iawn oedd colli ffordd yn y ddiau'r ail ryfel byd. Heddiw mae llawer hwyddach, am fod arwyddion mawr a chlir gennym, i'n harwain o gam I gam ar hyd y daith. Rwy'n gallu deall a chyd ymdeimlo ar ofn hwn, ac rwy'n defnyddio I dadl yn aml iawn. Pe bewn ni'n gweld pen draw I hyn mi'n nawn ni ef. Pe wnawn ni ond yn gweld beth sy'n dod nesa. Rhaid I mi gael arwyddbost a gweld lle rwy'n mynd. Ond, un o ddatganiadau mawr y ffydd Gristnogol yw mae pobl dylai rodi wrth ffydd, nid wrth olwg ar ydym. Yn yr ail lythyr at y Corinthiaid, canes wrth ffydd ar ydym yn rhodio, nid wrth olwg. Nid gan edrych o signpost I signpost y teithiau'r Cristion, gerddai ymlaen gyda'i ffydd yn niw. Nid golygu mae hyn deithio rhyfygus, cybddall, ond cerdded mewn ffydd. Eisiau gweld pob cam yn glir oedd yr Israeliaid a chofiwn am un o'i disgynyddion mewn blynyddoedd yn dweud yr un peth am yr arglwydd Iesu Grist. Pan ddywedodd y disgyblion eraill wrth Thomas fod yr Iesu'n fyw, chi'n cofio eiriau? Ond I chaf weled yn ei ddwylaw ef ôl yr hoelion, a dod I fy mis yn ôl yr hoelion, a dod I fy llaw yn ei ystlys, ni chreda fi. Eisiau'r signposts I gyd ymlaen llaw yr oedd Thomas. Ond geiriau'r Iesu iddo ef, a phob un tebyg iddo oedd. Bendigedig yw yr hai, ni welsant ac agredasant. Hynny yw y sawl sy'n rhodio wrth ffydd, nid wrth olwg. A beth am wers semyn mawr John Newman I ni. Lead kindly light amid the encircling gloom, lead thou me on. I do not ask to see the distant scene, one step enough for me. I was not ever thus, nor prayed that thou shouldst lead me on. I loved to choose and see my path, but now lead thou me on. Ie, bu amser na weddiwn am dy wawr I'm harwain ni, chwynchwn gael a gweld fy ffordd, y nawr, arweiniad di. Os oes yn gyfnod anial o'n blaen ni, boed I ddew gael ynom ni ddilynwyr, sydd nid yn gofyn am weld pob cam, ond dilynwyr sy'n fodlon rhodio mewn ffydd. Mi hoffwn I nodi un ofn arall o iddo'r bobl hyn oedd yn wynebu'r anialwch. Yr ofn mae lle heb gynhaliaeth yw. Nawr mae'r geiriau hyn o'i heiddo'n egluro'r ofn hwn, o niwmer 20. Paham y dygaswch ni fyny o'r aifft i'n dwy'n i'r lle drwg hwn, lle heb had, na thigysbren, na gwynwydd, na phom granadbren, ac heb ddwfr i'w yfed. Does yna ddim bwyd na diod, dim byd i'n cynnal. Wrth wynebu anial y cyfnod,
Ond i ddywedwn unna i eiriau tebyg, beth fydd hi'n cynnal os mentrwn ni? Rhaid cael sicrwydd y bydd cynhaliaeth i ni. A fynodd Albert Schweitzer y sicrwydd yna wrth droi am Lambarene. A fynodd Gladys Aylward y sicrwydd yna wrth droi am China bell. A fynodd Cristion yr Almaen am hynny wrth wynebu'r concentration camps. Ond dewch i ni gadw llawer yn nes at yn dyddiau ni. A fynodd y fam Teresa am sicrwydd cyn mentro i slums Calcutta. A'i mynd mewn ffydd nath hi? Beth nath iddi fynd? Doedd dim sicrwydd yn perthyn i unrhyw gam a gymerodd y fam Teresa ar ei llwybr i wasanaethu Duw, ond roedd yna sicrwydd mewnol wedi ei seilio mewn ffydd, yn union fel y gyroedd gan Moses ffydd fod Duw gydag e. Oedd Duw yn trigo yn y fam Teresa, wedi ddi hi osod ei ffydd ynddo. Dyma dystiolaeth Donna Marie Cooper o Boyle yn ei llyfr Mother Teresa and Me, 10 Years of Friendship. Gwrandwch. Mi hwyliodd y fam Teresa heibio i ni, ei throed noeth yn gwneud sŵn ysgafn ar y llawr. Roedd ei dwylo rhychiog yn cydion dyn yn ei gilydd ac yn agos at ei chalon. Roeddwn i'n synhwyro rhyw bresenoldeb rhyfedd wrth iddi fynd heibio. Mi godais fy llygaid amenid i gael ei gweld yn well. Roedd hi mor fach. Dim llawer talach na fy merch 6 mlwydd oed i. Jessica oedd yn ddiogel yn fy mreichiau. Gofynodd yn dyner, a'i hon oedd y babi oedd yn canu yn y mas? Ie, atebais. Roedd popeth fel pe bai'n symud yn araf mewn slow motion, wrth i'r fam Teresa yn ei sari gwyn a glas. Estyn ei llaw grynedig, llawn cariad a chyffwrdd cefn fy merch. Rwy'n credu im calon stopio amenid. Y tro cyntaf i mi fod ym mhresenoldeb sant. Ac fe aeth y profiad fel saith i'm calon ac aros gyda fi am byth. A dyma'r frawddeg arwydd o cael. Mewn rhyw fodd, roedd sefyll nesag at y fam Teresa, fel sefyll wrth ymyl Iesu Grist ei hun. Roedd gen i deimlad cynhyrfus tu hwnt, ac eto, roedd yna deimlad llonydd braf. Ie, fel y profodd Duw yn hanes yr Israeliaid a Moses i fod gyda nhw, mae yna lawer hanesyn am y fam Teresa sy'n awgrymu'n gryf fod Duw gyda'r fam Teresa hefyd. Fe asododd hi ei ffydd yn niw, pan nad oedd unrhyw sicrwydd o'i diogelwch hyd yn oed. Roedd hi'n barod i fentro gyda Duw. Mentro mawr yw mentro gyda Duw, ond mentro llawer mwy yw mentro hebddo. Fe wn meddai Moses, mae lle heb gymdogaeth, heb gyfeiriad, ac mae lle heb cynaliaeth y Duw. Ond dewch, oherwydd mae Duw yn dod gyda ni. Mewn gair, dweud y mae Moses fod Duw yn ddigon ar gyfer ei holl anghenion a'i holl ofnau. Dim cymdogaeth, cwmni, cewch Duw yn gwmni. Dim cyfeiriad, dim signpost, ond chi'n cofio colof niwl y dydd a cholofn dan y nos i'w harwen. Dim cynhaliaeth, dim bwyd a diod. Chi'n cofio eto sofl ieir, manna o'r nefoedd a dŵr o'r graig. O fentro'r anial, dysgodd yr hen Israeliaid wers fawr iawn. Dysgasant fod ffordd drwy'r anial, pan fod arglwydd yn ddiw i ni. Mae Salm 46 yn salm adnabyddus iawn. Duw sy'n noddfa a nerth i ni. Darlun sy'n y salm meddir o deithiwr newynog yn cael ei yrru gan storm i gysgodi o dan goeden. Caiff gysgod, noddfa rhag y storm yno. A chan i'r storm chwythu peth o ffrwyth y goeden i'r llawr, mae'n cael ymborth ynghyd ar noddfa yno. Mae ein Duw felly hefyd yn noddfa a nerth i ni. Wynebwn ni'n ei pob anial, gyda 4 fardd, a gori'r môr pe byddai'r rhaid, mae rafael sicraf fri. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni eto orffen gyda gair o weddi.
O arglwydd agor ein llygaid fel y gwelwn angen eraill. Agor ein clistiau fel y medrwn glywed ei cri. Agor ein calonnau fel yn oes rhaid iddynt fod heb gymorth. Gad i ni beidio bod ofn am ddiffyn y gwan oherwydd dicter y cryf. Nac y chwaith am ddiffyn y tlawd oherwydd dicter y cyfoethog. Dangosau ni lle mae angen cariad a gobaith a ffydd, a defnyddio ni yn gyfrwng i ddod â nhw i'r mannau hyn. Ie, dyron erth i ni ymlaen anghyfiawnder ble bynnag y bo. Os gwelwn blentyn yn cael ei fwlio, os gwelwn gymydog mewn trafferthion, os gwelwn ein henoed yn llesg, nertha ni ymateb mewn modd cariadlon. Pan fyddwn yn sgwrsio gyda'n gilydd, par i ni sgwrsio mewn cyfeillgarwch. Pan fyddwn yn dadlau gyda'n gilydd, par i ni wneud hynny mewn modd heddychlon. Pan fyddwn yn cymdeithasu gyda'n gilydd, par i ni wneud hynny mewn ysbryd o fyddeiant a chariad. Arglwydd tirioneb, bydd yn agos atom yn hydref y flwyddyn ac wrth i ni glodfori gogonianau'r cynheuaf, disgyn ni rannu cynheuaf dy gariad di. Boed i harddwch eiraidd y tymor hwn aros yn ein bywyd ac yn ein colonnau'n wastadol. Amen.